pokoknya dicoba ya. Nah ini yang kedua teman-teman, kalau masih kepanjangan kita potong seperti ini, jadi dibagi dua. Setelah itu kita ini ya tusuk pakai tusuk gigi tadi. Yang ini tidak usah dilipat ke belakang ya teman-teman. Nah teman-teman jadi bisa milih gitu kan, mau yang pertama apa yang kedua seperti ini. Jadi caranya tinggal kita rapikan. Nah udah jadi teman-teman. Oke, kita ulangi lagi yang tadi. Kalau yang tadi kan kita lipat seperti ini, jadi dilipat ke belakang ya. Nah jadi nggak usah dipotong-potong. Setelah itu kita ini tusuk menggunakan tusuk gigi. Kalau nggak tusuk gigi bisa pakai tusuk apa bapak? Kita rapikan. Coba tidur berbaring sini sama Bude. Aduh. Coba sini di sini. Cepat berbaring. Keluarnya jadi sam. Berbaring. Sini baring, Bude urusin ototnya. Sok, mana sini kakinya lihat. Terus kalau dipotong tangannya tuh kokoh, kakinya tuh nggak kokoh. Nah kita rapikan seperti ini dulu. Setelah itu untuk kuncinya langsung aja kita perkecil bagian bawahnya menggunakan pisau apa aja ya. Ini mah tidak harus pakai pisau garnis, tidak wajib ya. Nah kalau sudah seperti ini kita tusuk menggunakan tusuk sate biar panjang ya. Nah seperti ini, terus kita ini cek udah kokoh apa belum. Kalau sudah kita pasang bunganya seperti ini tuh, artinya ini mah lucu banget. Terus dicobaan di rumah ya teman-teman, hemat ya, dijamin anti gagal pokoknya. Lalu untuk bagian batangnya biar tidak terlalu polos, nah kita kata-kata nanya pakai kacang panjang, boleh pakai kunci, boleh pakai daun bawang, batang bunga bawang, pokoknya buat kata aja ya, yang penting warna hijau. Baiklah teman-teman, sampai di sini dulu videonya, semoga bermanfaat. Jangan lupa bagi teman-teman yang baru bergabung, selamat datang, semoga suka dengan channel ini. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, sok ya ditunggu support yang belum subscribe channel